Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 69 kitab tangga pelajaran ibadah. Kemudian yang keenam di antara zakat harta, yang keenam adalah harta galian garis miring rikos. Nah, jadi harta galian atau disebut namanya rikos. Ada di antara guru yang mengarti rikos itu artinya harta karun ya. Cuma musannif kademan udah di sini harta karun. Kena ampun karun. Nah, jadi harta galian atau disebut namanya rikos namanya. Rikos itu bahasa Arab. Wajannya wajan fi'alun, nang kayak kitabun. Kitabun, kitab. Kitabun itu bimakna maktubun. Kitab itu sesuatu yang ditulis. Ditulis ilmu disebut namanya kitabun bimakna maktubun, isim maf'ul. Rikas sama rikas itu rikazun bimana markuzun. Markuzun itu maknanya masturun, sesuatu yang disimpan, atau bisa juga makhfiyun. Khafa tersembunyi, makhfiyun yang disembunyikan atau khafiyun. Nah, jadi harta yang disembunyikan. Inya barangkali orang bahari itu kadada bank. Bujur. Bahari orang kadada bank, rupanya maandak duit itu di dalam tanah. Pas mate. Mate. Bini kada tahu, anak kada tahu. Nah, berjalan masa entah apa, lalu terbongkar ada harta. Nah, disebut namanya harta galian namanya, rikos namanya. Nah, itu. Jadi rupanya bahari itulah tanah itu bank orang bahari. Bank orang bahari itu tanah. Itu disebut namanya rikos namanya. Ada kisah di dalam kitab. Ada orang itu pergi haji, tulak berhaji. Nah, ketika sampai waktu berhaji memakai kain ihram haji, rupanya membawa duit ini banyak benar di awak. Takutan juga beramal beribadah nih membawa di duit tenah kada pukus, takutan kalau kau hilang. Lalu ada mendengar di Mekah itu ada orang nang aminun, orang saleh, orang pak ibadah, orangnya amanah, kawa dititipi duit, namanya wadiah namanya. Nah, datangi ya. Nah, ini duit ulun, mau banyaknya jar-jaran itu. Ini kebanyakan buat duit ke Mekah. Nah, ulun titipian kaina habis ibadah haji seberataan sudah habis tuntung kena ulun ambil pulang karena ulun kada nyaman beribadah membawa duit di awak. Nah, ini ampun pian, ini hadiah untuk pian. Nah, ini jaga akan. Nah, selesai berhaji, imbat tuntung berhaji dicari nang orang nang dititip itu, sekalinya meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Takuni anak, takuni bini, di mana? Kada tahu. Dia berkisah. Mah jesidian kayak apa kisahnya nek? Dah kau bulik apa jangan? Apa duit?
Jadi alhasil datangi ulama di Mekah, kayak apa solusinya nih? Apa duitnya banyak? Rupanya ada orang ulama besar, orang saleh, artinya Sidin itu kasar. Ujar Sidin sama ini ya, ada solusinya. Pian kena tengah malam datangi sumur Zamzam. Datangi sumur Zamzam. Rupanya waktu itu sumur Zamzam masih belum ditapal orang itu nah, masih kawa masuk, masih kawa turun. Nah jadi alhasil tengah malam datangi sumur Zamzam, teriak itu tak, wahai Fulan bin Fulan. Sama itu dulu kada betakon duit pang langsung nggih dia menyahuti Fulan bin Fulan, dia nyahuti sampai beberapa kali dia menyahuti di dalam sumur Zamzam tak, di muhara sumur Zamzam tak. Alhasil datangi lagi guru sudah kada ada suara membalas, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti kada ada di surga ini tak. Rupanya sumur Zamzam itu tembus ke surga. Sumur Zamzam tak. Jadi kayak gini aja nih solusi terakhir. Ikam berangkat ke Yaman. Di Yaman itu ada sumur namanya sumur Berhud. Sumur Berhud pulang. Sumur Berhud itu bersambung ke neraka. Hidup ini kan dua aja, ima surga, ima neraka. Cari berkat ke Yaman, di Batakon di mana sumur Berhud, dapat sumur Berhud. Malam hari berteriak juga kayak nang di sumur Zamzam, wahai Fulan bin Fulan. Sekalinya menyahuti pun ya. Nah ada menyahuti. Jadi ujar ulun datang ke sini betakun di mana harta ulun, duit ulun. Nang bini pian kada tahu, anak pian kada tahu. Timbul pulang suara, duit ikam aku simpan, aku tanam di dalam rumahku di ujung belakang kanan. Ini umpama contoh. Cari di situ, nggih ada tikar di dalam tanah, tabuk aja di situ duit ikam. Betakun naik langsung. Pian nih orang saleh, pian nih orang pak ibadah, pian nih orang pak amal. Mengapa pian tak ke neraka? Kada ada di sumur Zamzam tak ke sumur Berhud. Ujar Sidin, aku nih pak ibadah, pak amal, penuntut ilmu macam-macam. Cuma aku ada salah nang Tuhan hukum ke sini. Nah, jadi napa salah pian? Ulun kada berawaan lawan desanak ulun. Memagat tali silatur rahim itu dikit. Pengajian cangkal, bersedekah cangkal, cuma bedesanak kada berawaan. Nah, memagat tali silatur rahim, gara-gara itu dihukum Tuhan. Itu mudahan dosa diampuni Tuhan. Amin ya Allah. Sama itu tak. Cuma nang kita sahid itu bukan nang kisah silaturahim lah. Yang kita sahid orang behari mengandak duit di mana? Di bawah tanah. Nah itu namanya riqas namanya. Riqas namanya. Nah cuma riqas itu bukan milik orang beriman. Riqas itu adalah milik orang jahiliyah. Nah cuma kita lihat karena sambungannya. Nah cuma kita tahu dulu bank orang behari itu kada bank wayah ini pang. Bank orang wayah ini itu ya tanah tu deh. Jadi tabuk tanah, andak harta, duit timbun. Anak bini kada tahu. Mati, selesai. Tertimbun duit di situ. Nah,
itu ngarannya riqas. Jadi riqas itu bimana markus, maknanya mastur, maknanya makhfiyun, harta yang disembunyikan. Nah, ditata. Harta riqas ialah harta yang disimpan ada oleh orang jahiliyah. Nah, ditata. Jadi sama ini. Kalau bahasa Arabnya namanya ad-dafin. Dafin itu harta yang ditimbun, dikubur. Nah, apabila dafinnya harta yang ditimbun, harta galian, harta rikas. Kalau bahasa Indonesia tuh di kamus bahasa Indonesia tuh harta karun ya. Ada istilah bahasa Indonesia tuh kalimatnya harta karun. Anu meinjam kata aja. Bukan harta karun bang lah. Harta karun tuh ke bawah tanah, Kadang mungkin ini sasar ke Indonesia. Gitu. Cuma istilah aja, karena si karun itu hartanya tertimbun. Lawan rumah-rumahnya, lawan karun-karunnya. Nah, ditata. Nah, jadi harta galian atau harta nang dipatak di bawah tanah itu ada dua. Ada lil kafir, milik orang kafir. Yang kedua ada lil mukmin, milik bagi orang beriman. Kafir di sini kafir jahiliyah. Nah, adapun ad-dafin lil kafir nang jahiliyah tadi, itulah disebut namanya riqas, namanya harta karun, ya kan, harta galian. Adapun milik orang beriman, adapin lil mukmin, nah harta orang beriman itu bukan riqas, itu namanya kanzun namanya. Jadi ada perbedaan riqas dengan kanzun. Keduanya sama pada ditimbun di tanah, cuma ini orang kafir jahiliyah, ini orang beriman. Nah, adapun riqas, siapa yang mendapati maka itu jadi miliknya. Adapun harta galian cuma ada tanda-tanda pemilik orang Islam atau di benua situ benua orang Islam, itu bukan riqas, itu namanya kanzun. Nah, kanzun itu adalah hukum luqatah. Luqatah itu ketemu barang tercecer, kada boleh dimiliki kecuali beberapa syarat. Itu di dalam kitab. Karena jar milik orang Islam kada boleh dimiliki. Nah, dinta sekalipun kada tahu siapa pemiliknya. Nah, sama itu di kitab. Ada orang datang ke rumah Guru Anwar, betakon Guru Anwar, ulun tuh Guru Anwar ada di bawah rumah tuh, nah itik anak itu lawas deh, itik tak lain, itik kami lain itu tak, cuma kada tahu siapa ampunnya. Jadi mun ada sisa-sisa nasi ulun unjuk ada sisa-sisa buku nasi ulun makani itu nah linta. Jadi wah ini genal itiknya. Diapahi itik tak? Dilihatkan sampai mati. Nah, ada orang Alabiu datang ke rumah, betakon masalah itik. Rupanya itik anak tuh apakah lapas kah, gugur kah, apakah kadada ampunnya pak? Saya ikung lah pulang. Kira-kira ulun sako, kira-kira orang tuh menukar itik di Alabiu, membawa kendaraan. Rupanya keluar gugur. Nah, dinta anak yatim tak 4 makan di rumah orang sampai genal. Nah itu luqatah ngarannya, luqatah. Jadi ada masalah fikih itu luqatah. Jadi nang kita sait sama ini, harta milik orang Islam tidak boleh dimiliki kecuali dengan beberapa syarat. Itu dibahas di dalam masalah
mamlukatah. Itu bukan riqas namanya, tetapi kanzun namanya. Adapun masalah riqas itu adalah milik orang kafir jahiliyah, itu boleh dimiliki. Ada kisah ulang, kisah di Tarim ya, kisah di Tarim, kisah di Yaman, nggih. Jadi ada orang itu membilupah menanami tanah orang, berkebun, rupanya tabuk-tabuk, cangkul-cangkul. Sekalinya waktu mencangkul itu rupanya tak dapat harta nang berharga. Ketika mendapat harta nang berharga itu merasa saurang kada milik tanah, unjuk ke ampunnya, ampun tanah. Wahai ampun tanah, tuan takor nih. Wahai ampun tanah, kami semalam mencangkul menggali, nggih. Lalu tak dapat ini, entah itu nang mutiara, intan atau apa, punya barang berharga. Ini ampun hampian, kami dapat di tanah pian. Rupanya ampun tanah ini juga luar biasa, lain. Pian kalau menggali, pian kalau mencangkul-cangkul, pian kalau menabuk-nabuk, berarti pian ampunnya bujur tanah ulon. Cuma pian nang tukang temuakan batu tunjulan luar biasa. Orang di Tarim situ batu tunjulan di seikong ampun ikam, seikong ampun ikam. Ini seandainya kita selesai sudah, berdiam omanya lah dapat waraknya. Seikong memadahkan ampun seikong memadahkan ampun seikong alasannya tanah orang, seikong alasannya ingin mencangkul menemukan menggali itu. Jadi alhasil kasidang ke kadi kiau ke orang alim kayak apa ini. Jadi orang alim ini ngalih banget, orang warak berdua nih, orang zuhud berdua nih. Jadi sama ini aja dah. Seikong ada akun. Pian adalah bisi anak lalaki. Ada, ikam mah ada anak bini. Dah kawinakan. Unjuk anu nang harta ini ke inya. Nah, ditata. Ada orang bahari nang kayak itu. Kalau kita wah ini punya barang tercicir, hilang selajur. Bahari orang kehilangan tuh yang mendapat pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diumumkan masyarakat, siapa merasa tercecer, berarti kan yang pengumuman tuh yang mendapat. Sekarang di radio lain, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, siapa yang mendapat, kami tercecer barang. Jadi yang kehilangan yang pengumuman. Orang bahari yang mendapat pengumuman. Nah, jadi kita ini ada pergeseran amanah, keimanan, ketakwaan. Sekalipun sekarang dunia terbuka, jalan baik-baik, mobil harat-harat. Ya Allah bahari jalan sakit, kendaraan sapidagin sugih dah. Cuma orang bahari keimanannya, ketakwaannya, takut lawan Tuhan tuh luar biasa. Nah, jadi kilatul mal wa kasratul amal. Orang bahari sedikit harta, banyak beribadah. Kita terkadang sedikit banyak harta, sedikit beramal. Aur dunia jadi urus. Nah, itu kisah riqas, kisah galian temuan tadi. Nah, sudah. Apabila seseorang mendapat harta ini nang rikas tadi, cukup nilainya senisab, wajib dikeluarkan zakatnya ketika itu juga sebanyak 1/5 humus
1/5 atau 20%. Bagi 5 nih, 100% bagi 5 20%. Jadi 1/5 itu sama dengan 20%. Ini mazhab kita Imam Syafi'i. Kalau mazhab selain Imam Syafi'i, ulun lihat di dalam hadis fi qalilihi wa katsirihi khumus jar. Sedikitkah rikasnya, banyakkah rikasnya, itu tetap 1/5. Nah, kalau di sini cukup nilainya senisab. Berarti nilai senisab itu umpama emas berarti 80 gram, ya kah? Jadi senisabnya. Nah, jadi nilai anunya nih, nilai harta galiannya. Kalau mazhab lain kada menghitung nisab, artinya munya dapat seapakah harganya, sisihkan 1/5 daripada harganya tata. Orang bahari itu ada ngarannya nang piring, napa ngarannya piring malamin, piring napa lagi nang orang bahari. Nah itu tuh rikas tuh tata. Anu guru yang itu yang di laut bang, kayak apa yang di laut. Nah tata. Jadi sesuatu harta yang didapat, baik itu minal ardi dari bumi atau minal bahri daripada laut. Laut tuh barangkali kapal sako tinggalam sako kapal tuh menyelamnya. Nah di bangkai kapal tuh napa-napakah benda berharga. Nah nah jadi ulun melihat artinya ada khilafiyah, ada perbedaan pendapat antara imam kita Syafi'i dengan Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Kalau imam kita Syafi'i, kita Syafi'iyah, artinya rikos itu harta nang dipatak di dalam tanah milik orang jahiliyah. Adapun Abu Hanifah sidin lebih mengumumakan. Apa umumnya? Jasidin seumpama rikos itu adalah makdan. Makdan itu tambang. Nah jadi mau umpati mazhab Hanafi nggih mandulang, batu bara, batu besi, nang apa aja nih tetap itu di Jakarta. Di Jakarta. Atau tadi dapat di mana? Dapat di laut, itu di Jakarta. Di Jakarta. Jadi rikos itu di Jakarta. Ulun senang kita umpat mazhab ini nih apik tak. Karena mazhab kita Syafi'i pun ada yang berpendapat, di antaranya Imam Ghazali. Imam Ghazali itu mutiara intan tuh di Jakarta. Di Jakarta. Itu Imam Ghazali, kan Imam Ghazali mazhab Imam Syafi'i juga. Rupanya sidin ini mereng kepada mazhab Hanafi. Jadi nang bagus tuh di Jakarta juga. Jadi siapa bus batu bara. Nah, diingat-ingat nih tak di Jakarta. Anu mengapa yuk sama itu yuk kita nih melihat banyak masjid-masjid nang kada tuntung. 10 tahun dah bebintaan di tengah jalan resing tuntungan. Gitu tak. Ya kan? Banyak nang pesantren, majelis. Itu layah ya walayamut. Hidup kada mati kada. Gitu. Anu duitnya. Hah? Jadi mau ada bebuhan nang bus batu bara itu bejakat mau cepat tuntong. Gitu tak. Jadi bagus saja di Jakarta gitu tak. Di Jakarta umpat mazhab Hanafi, Abu Hanifah. Kalau Imam Syafi'i nang rikas nih Pak. Kalau mazhab Hanafi itu makdan ya. Makdan itu barang tambang umum aja tak. Umum tak. Jadi hukum kias karikas namanya. Hukum kias karikas. Zakatnya khumus 1/5. Kalau mendulang emas atau perak
cukup nilainya senisab, maka wajib dikeluarkan zakatnya 1/40 atau 2,5%. Nah berarti musannif mengumpati pendapat Imam Ghazali, mendulang emas jar atau perak, ya kah? Nah itu kaderikas ini nek, kaderikas ini tetap itu 1/40 atau 2,5%. Bebulik nangka kayak apa emas perak itu nah. Nah dinta alhasil sama ini mun ada orang betakun kayak apa masalah intan, kayak apa masalah batubara, itu alangkah bagusnya, alangkah eloknya jakati jua, di jakati jua bagus banget gitu. Kita nang akhir-akhir zaman nih banyak orang artinya masalah kebaikan tuh agak kulir bersedekah. Sudah menghabiskan perjalanan satu mat bener pian duit 100.000 bawa ke mall, bawa ke pasar, kada kerasaan 100.000 itu habis, ya kah? Cuma 100.000 tuh bawa ke masjid di muka celingan, banyak bener 100.000 tuh kebanyakan. Nah, jadi kita nih perkara akhirat, perkara surga kita nih hitung-hitungan. Adapun perkara parut sabarataan tuh kayak nama nahurinya, ya kah? Masalah anak hendak ini hendak itu, bini hendak itu hendak ini, dikabulakan, banyak keluar duit. Adapun masalah akhirat kita hitung-hitungan. Nah jadi kita nih ya tadi teh ada pemalar, ada sayangnya lawan harta. Padahal itu menyamani seorang kayaknya di negeri akhirat. Nah itu telah. Nah kemudian zakat fitrah pula. Zakat fitrah ini terakhir nih. Ada zakat harta, ada zakat fitrah. Zakat fitrah itu ulun lihat ngarannya dua buting. Ada dua penyebutan zakat fitrah. Nomor satu, ada yang berpendapat zakat fitrah itu zakatus saum, zakatnya puasa. Karena fitrah itu kan setelah puasa, setelah Ramadan. Mudahan sehat panjang umur, mudahan ketemu Ramadan tahun ini, amin ya Allah. Rindu tarawih, rindu makan sahur, rindu puasa. Kita tadi Ramadan nah. Nah, jadi zakat fitrah itu disebut zakatus saum, zakat puasa. Puasa dijakati kah? Injih. Puasa itu dizakati. Karena ada dua riwayat. Riwayat yang pertama, pahala orang yang puasa itu tergantung antara langit dengan bumi. Jadi pahala puasa itu terantung-antung, naik kada turun kada. Ketika orang itu mengeluarkan zakat fitrah, maka pahala puasa naik ke langit. Berarti zakat fitrah zakatus saum, zakat fitrah adalah zakat puasa. Riwayat pertama. Riwayat yang kedua, zakat fitrah itu mengapa disebut zakatus saum, zakat puasa? Karena zakat fitrah itu seperti sujud sahwi di dalam sembahyang, menapali sesuatu nang kurang di dalam sembahyang. Dintu juga puasa orangnya puasa cuma nyambeti orang, ya kah? Kada makan, kada minum, cuma makan bangkai desanak hari-hari. Kan menyambeti orang tuh kan memakan bangkai lah, makan bangkai saudara. Nah dinta. Nah ayo pang cucuk kayak tak gentong lah. Ada nang kada bagus, kada diterima orang. Ketika kita berzakat fitrah, maka nang kada bagus tuh tertapal.
Ibaratnya batis tuh pagat, nah ada batis buatan, nah kayak robot, lalu inya kayak bebatis, kan sampurna. Nah jadi kada gegampangan cucuk kae zakat fitrah itu diwajibkan ketika Idul Fitri. Tahun kedua hijrahnya Nabi dari Mekah ke Madinah, tahun kedua Nabi kita di Madinah, maka ada perintah wajib berfitrah apabila 2 hari lagi Idul Fitri, 2 hari lagi hari raya, turun perintah wajib berzakat fitrah. Itu di dalam kitab perintah. Nah jadi oleh karena itu, satu, zakat fitrah disebut zakat saum namanya. Nomor dua, zakat fitrah itu yang kedua, ada yang menyebut zakatul badan. Zakat badan. Kita ini ada amwal, ada anfus. Ya kan? Ada diri kita, ada harta kita. Ada harta kita. Sebenarnya harta kita nih, diri kita nih harta kita. Sesuatu yang paling larang ya diri kita. Yang paling larang. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan sehat panjang umur. Terkadang kita manusia, terkadang kada beingat ke orang. Mana burit, mana kepala. Kada tahu malam, kada tahu siang. Aur mencari duit dia. Kumpulakan duit. Porser. Kada ada istirahat. Pak garing. Masuk rumah sakit. Habis harta nang kumpulan beberapa tahun tak. Habis bang. Beta tambah kah lo? Betambah kah hilir. Punya ada bunyi tukang tetambah tulak. Dinta. Apa tetambah kampung ni kada ada BPJS-nya ada. Kalau itu tukang urut, nah BPJS dia. Ada. Keluar duit tuh bang. Lalu habis. Nah, jadi kita ini terkadang sayang awak kah sayang duit kah? Sayang awak kah sayang duit kah? Jadi zakat itu kan dua, ada zakat harta. Zakat harta itu ya semalam zakat nang binatang ternak, zakat nang tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, biji-bijian, emas perak, ya kah? Tadi harta rekos, harta galian, itu zakat mal namanya. Zakat harta. Nah, yang kedua ada namanya zakat fitrah. Zakat fitrah itu zakat badan. Jadi siapa berisi badan dijakati. Zakat fitrah namanya. Jadi ada dulu di kampung di hulu sungai itu kayaknya orang tuh tersalah paham atau bisa juga khutbahnya kurang lilip, kurang terperinci. Lalu si pendengar ini tersalah memaham. Apa jar? Khutbah di bulan Ramadan. Seminggu lagi hari raya, 6 hari lagi hari raya, khutbah Jumat terakhir bulan Ramadan. Kisah fitrah supaya sesuai macangan dihadapi ini fitrah. Hendaklah berfitrah. Fitrah itu adalah kewajiban orang beriman. Karena pahala ibadah puasa kita teratung-atung, tergantung antara langit dengan bumi. Ketika kita berfitrah, maka terangkatlah pahala ibadah puasa kita. Rupanya nang hadir itu ada nang mendengar. Aku aja tahun ini bisa kada berfitrah, aku aja. Jorong nang apa kada berfitrah? Ika mendengarlah khutbah tadi. Ujar hatib tadi, fitrah itu mengangkat pahala puasa. Sedangkan aku sehari-hari kada ada puasa. Rupanya Jumat turun aja puasa kada. Nah penang diangkat-angkat. Nah berarti tak salah paham tak? Budayakan mendengar sampai tuntung. Membaca sampai tuntung. Apa nang diangkat-angkat? Puasa kada aku jijin. Nah itu tuh salah tuh. Kan tadi kan zakat fitrah itu dua namanya,
Satu, zakatus saum. Dua, zakatul badan. Oke, situ kada puasa. Cuma situ diisi awak lah. Dalil pulang orang kada puasa tetap zakat, dalilnya kakanakan. Jadi kakanakan yang lahir di bulan puasa, apalagi sebelum puasa, ganal tuh banget. Lahir di bulan Ramadan, menamui inya satu juzu dari Ramadan dan menamui inya satu juzu daripada malam hari raya, maka wajib berfitrah. Mudahan paham misalnya. Nah cuma kalau lahir di malam raya kada wajib fitrah. Mengapa yuk orang lahir di malam raya kada wajib fitrah ya? Karena inya kada tamu bulan puasa. Bulan puasanya kada ada. Jadi dengarkan ulun, orang yang lahir di malam hari raya itu kada wajib fitrah. Adapun orang yang mati di malam hari raya wajib fitrah, karena inya menamui dua juzu. Juzu raya menamui lawan juzu Ramadan menamui. Hidup itu nah, malam raya mati. Jadi ada perbedaan mati di malam raya dengan mati di lahir di malam raya. Itulah. Jadi sekali lagi, zakat fitrah disebut zakat badan, zakat awak atau zakat puasa. Nah, gitu. Sebab-sebab mewajibkan zakat fitrah. Apa sebab jadi wajib zakat fitrah itu? Nomor satu, Islam. Nah, jadi Islam, orang tuh punya Islam mewajibkan zakat fitrah. Nah cuma sekadar catatan pundukan nang bepulpen nih. Jadi Islam itu jadi syarat itu ujubul mukhraj. Mukhraj itu orang yang dikeluarkan. Mukhraj itu orang yang dikeluarkan. La ujubul mukhrij, bukan orang yang mengeluarkan. Kayak apa guru? Sama ini. Ada orang kafir, diisi budak Islam. Atau ada orang kafir diisi anaknya Islam. Sedangkan orang kafir itu wajib nafkah, menapakahi si budak nang Islam itu dan menapakahi anak nang Islam. Maka di kitab itu wajib bagi si kafir mengeluarkan zakat. Orang kafir mengeluarkan zakat, zakat untuk anaknya yang Islam, untuk zakat budaknya yang Islam. Berarti ujubul Islam itu orang yang mukhraj, orang yang dikeluarkan. Kada disyaratkan orang mukhrid yang mengeluarkan. Kharaja itu keluar, akhraja mengeluarkan. Akhraja yukhriju ikhrajan bahwa mukhrijun wajaka mukhrajun. Jadi nomor satu, orang yang wajib berfitrah adalah orang Islam. Berarti orang kafir kada wajib berfitrah untuk dirinya. Tetapi apabila orang kafir punya anak Islam, inya wajib menapakahi. Orang kafir punya budak Islam, inya wajib menapakahi. Ketika Idul Fitri, orang kafir itu wajib mengeluarkan zakat juga. Mengapa gerang? Bukan untuk inya, kan inya kafir. Untuk anaknya, budaknya nang Islam. Satu Islam. Nah, Islam tak? Islam. Munya kita paling bang. Kita paling. Abahnya Islam, tuannya Islam, budaknya kafir, ya kah? Atau anaknya kafir. Nah, kada wajib orang Islam itu mengeluarkan fitrah untuk budaknya,
untuk anaknya nang kafir, karena wajib yang dipitrahi itu orangnya beragama Islam. Nah, itu satu. Yang kedua, syarat wajib fitrah yang kedua merdeka. Dinta. Berarti punya budak kada wajib fitrah. Oleh karena itu di dalam kitab jar al-abdu ila yaljamuhu fitratu jauzatihi hurratan kanat aw ammatan wa in wajabat alaihi nafaqatuha li'annahu laisa ahlan li fitrati nafsih fala yakunu ahlan li fitrati gaireh. Seorang budak hamba sahaya kada wajib atas inya memitrahi bininya sekalipun bininya merdeka atau bininya budak, sekalipun wajib atas si budak memberi nafkah. Nggih, fitrah kada wajib. Alasan ada li'annahu laisa ahlan, karena inya kada ahli li fitrati nafsihi untuk memitrahi jiwanya. Jiwanya haja kada wajib dipitrahi, pala yakunu ahlan li fitrati gairi, maka kada wajib jua inya memitrahi orang lain. Jadi budak kada wajib berfitrah. Yang wajib berfitrah itu orang merdeka. Ini kisah bahari lah. Ada lagi pang kita nih budak. Ada lagi merdeka beretaan bidang. Nang ada tuh paling diperbudak dunia aja, diperbudak nafsu aja. Mudahan kita nih merdeka. Amin ya Allah. Jangan nafsu mengatasi akal kita. Akal kita mengatasi nafsu kita. Nafsu tuh kayak kekanakan an nafsu katipli jadi burdah tuh nah. Cocok orang beheri itu kuitan jangan diatur anak. Kuitan jangan diatur anak. Yang patut itu kuitan mengatur anak. Saurang tuh satang. Saurang tuh satang. Ya Allah, satang jangan diatur ancak. Tuh orang tua tuh berucap tulun mendengar telinga ulun seorang. Aku jangan dak kayak tulak mengaji ujar. Cuma kekanakannya ngalih dibawahi ujar. Saurang maatur anak, jangan anak maatur saurang. Kekanakan tuh munya kada diampihi menyusu 4 tahun menyusu. Kada tuh bujuran 3 tahun menyusuinya. Oh berdirinya menyusu. Ada gempangan. Ampun maaf lanjut susu. Apanya mulai katiak itu anak. Ah kaya. Iya nang abahnya tengah malam hendak bekami, hendak sambil yang tahajud. Anu tajajak belum bika. Apakah kepanjangan? Macam-macam tuh kisah aja bang itu tuh. Punya percaya hungang. Itu tuh. Kada tuh bujuran tak. Aku jar hendak kayak jar beilang ke gering tuh. Cuma anak jar dibawai hadang dulu anak kama atur seorang kama atur anak. Dia mau dinta. Akal kama atur nafsu kama atur akal. Sama tak. Kita nih mindset kita tak salah berpikir. Hidup ini akal maatur nafsu. Kuitan maatur anak. Jangan sampai anak maatur anak tuh anak kekanakan yang halus ya kan, punya maasiinya belanja aja terus, maasiinya bermainan aja terus, maasiinya nyusu aja terus, maasiinya maasi nafsu makan aja terus, maasi nafsu cari duit aja terus malam siang, maasi nafsu maksiat aja terus. Akal kita mana akal kita? Nafsu kah nang maatur akal kah maatur nafsu? Ya kalau satang kah maatur ancak kah maatur satang? Itu orang tua tuh bahari tuh ulun ingat banget telinga ulun tak. Itu ulun tuh bujur kakanakan cuma ingat tuh nah. Orang tua tuh bahari
Ujar sidin satang maatur ancak, jangan ancak maatur satang. Kuitan maatur anak, jangan si anak maatur. Mun kada dikarasi kada mau. Kahandak kakanakan eta terus. Itu tak kahandak nya eta. Kakanakan tuh bawa nang katimjun situ tak. Itu tak. 2 jam masih rasa satu matinya. Ya nang bulikan tuh sambil menangis bepairan. Tumatnya aja saurangan lawas banget. Kakanakan maasi kakanakan tuh seumur hidup bermainan aja nya. Maasi nafsu orang cari duit ya. Cari duit ya. Bejuhur kada, beesar kada, pengajian kada. Kada tuh bujur pandir lentak. Jadi sekali lagi akal kita maatur nafsu, kuitan maatur anak, satang maatur ancak. Itu hidup nang pas, nang bujur. Jangan sampai nafsu maatur akal, anak maatur kuitan, ancak maatur satang. Mudahan hidup ini pintar-pintar. Amin ya Allah. Kan itu tah. Jadi merdeka. Nomor 3. Yang ketiga, tenggelam matahari akhir bulan Ramadan. Berarti ketamunya bulan Ramadan. Tenggelam matahari akhir bulan Ramadan. Jadi Ramadannya berdapat, malam rayanya berdapat. Berarti punya ada orang mati di bulan puasa kada zakat. Pinta. Ulun bisi arwah mama ulun meninggal di bulan Ramadan. Hidup 10 hari Jumat. Jadi untung banget lah orang nang meninggal di Ramadan tuh, nah untung. Hari Jumat ulang, untung bener. Jadi orang apa amalan sidin ya, jual amalan sidin nyekolahkan anak. Amalan sidin ulun pandakan sama itu. Nah, jadi Ramadan jadi punya meninggal di Ramadan kada wajib zakat fitrah. Anu guru yang orang berfitrah di Ramadan song-song tuh kan kayak apa? Hukum sedekah hayanya. Kada usah gen dibulikakan. Hukum sedekah kan samene. Bolehlah berfitrah di bulan Ramadan? Boleh. Hidup satu berfitrah ada sidin. Bahkan ulun ada orang tua sidin ketujuh banget berfitrah tuh di Ramadan. Berfitrah di Ramadan. Kadang mahadang apa? Malam raya, hari raya enggak. Julun napa pian kae berfitrah songsong. Pertama sidin jadi songsong satu beres fitrah kita dimasak orang, di besahur berbuka. Munya kita jisin berfitrah nih jisin beres kita dijual orang. Karena munya dilihat akan bebubuk. Kebanyakan kalau beberapa karung jual orang jadi akan duit. Jisin aku songsong berfitrah nyaman jurang beres kita besahur berbuka jisin. Ini alasan sidin. Dipikir bujur juga. 2 jasidin malam raya kada abut. Sudah jasidin aku fitrah. Orang abut ka hulu, orang abut ka hilir. Aku jasidin tangan ka katiak kai lagi. Nah, tasbih jadi tangan lagi nah. Sudah di fitrah. Kada abut lagi jasidin. 2 inta. Yang ketiga jasidin anu neh munya aku meninggal jasidin jadi sedekah jasidin. Nah, waduh orang berfitrah song-song tak. Nah cuma pasan pulang nang hadir di sini nih siapa di sini nang mudik pulang. Dengarkan ulun pian wajib berfitrah itu di mana pian malam raya itu hari raya itu berada. Berarti pian munya di hulu sungai berarti fitrahnya di mana? Hulu sungai. Paham ya kalau kada di Banjarbaru. Guru ulun sudah berfitrah ada guru di Banjarbaru. Arahai jangan diambil. Guru sini mana fitrah ulun? Jangan beri supan. Buruk sikuan ngarannya. Inggih sana pulang berfitrah biasa sana pulang fitrah. Jadi siapa nang mudik. Ulun kan di Martapura nih. Ulun munya Idul Fitri
kami bulikan, kami mudik, kami pulang kampung. Di mana kami berfitrah? Di sana. Jadi kita tuh di mana berada, di situ berfitrah. Ada orang Samarinda menelpon ulun, Uranor 4 betakun. Kami sekolah di Martapura. Lalu kami ini hendak bulik ke Samarinda. Bulih aja lah berfitrah lawan guru di Martapura. Ujar ulun, kada apa-apa, fitrah. Cuma punya sampai julun ke Samarinda, ikan bahasa berfitrah. Paham ya kalau? Nah, sama itu. Apa tuh ngarannya? Sebenarnya wajib fitrah itu di mana kita berada. Nah, cuma ulun lihat di dalam kitab itu pulang di mana kita berada itu pulang jarak 2 marhalah 90 pal. Berarti pahamannya munya kita ulun di Amuntai neh. Lalu ulun berfitrah ke Berabai. Boleh. Mengapa? Karena Amuntai Berabai itu masih belum 90 pal. Kekandangan gen ulun kawa berfitrah. Paham ya kalau pandiraulan? Ini namu sapir itu mengkosor menjamak 90 pal ke atas. 90 pal itu Nah, dinta. Mudahan paham. Nah, kemudian yang terakhir, yang keempat, yang terakhir mempunyai kelebihan perungkusan anak dirinya dan tanggungannya pada malam hari raya dan siangnya. Macangan makan ada aja. Nah, kemudian seseorang ingin situ sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana ufir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana ufir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.